To, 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 aning pakang nang to, punon to, punon to. Parai asor Volongkom, chengcheng arum ok cheton. Beng sarnu ejon longlok, chodorde amek lokchon. Nang nang novet itum ke banghini, chematha-et le vangtun ta. Ei, lapu parai nang parlo te nang nokan robre, tike nang hapu chedam longle lon ta. Oh, lake lalo, bang e banghini, neke ne novet. Kedamlo te neke ne reng sodam chelang me jot pulo ho. Ako bi lik pen jor damlo te tangka kelong pu dikha. Sita non ason lam ningje ase patheret ke itum ke phobak pon ta. Oh, jangja mo ke police nang nep tangte ma. Bai ko chubu, lahelo si lik sererang, dam sererang nang pulo mati ko. I, to, to, to. Ne ta sang pu nang ta sang to. Hu, nang kangplong thulak thubat lo. Ha. O phu, phu. Kopi mati ko ho? To phu, tomo nangthan tha, tomo arjulong le yak dingpiklo phu. Ai ko, kopi atomo si nangthan ma ko, ne nangthan thek ho. Ente phu, nepo nangthan ke na, tomo than thek-o pu tente na, nepo than tomo than-o pu tente. Nangpo atum aphan he neke than tap ra titi si ko. Nangpo atum kaborjat ong katang nak ong si neke tomo than tap than phru pame payang klip titi lo. Han ketang ho dei, han ketang ho dei, pan si neke atomo pajut kok pame payang klip titi ke nangpo atum aphan ke. Eh, kalang ma phu, nepo atum borjat-o ma. Borjat chete lang ma ko, nangpo jangja pen nangpo nu jubuhu henlo. Laso rong isi pen kaheno nei kaborjat nei katang nak nei lo chini ma chini ma. Koson son lo phu nepo atum kaborjat jat ke ente. Hei, ko nangpo atum ke kachebohong kachehuri kachetheng pen kechenglok kanghu kanghi jengtoi atum lo, hei. To ante phu nepo atum kaborjat atomo ne nangthan rong to phu to. Hei, ko atomo dingpik ho nangthan le lo ta. To he phu, ingdeng isi hini ba nangthan the. To, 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 ante ingdeng isi hini nangthanpo to, arju ding non dei. Nangpo jangja pen nangpo nu jubuhu thu ke. Nahok le dam ta chebohong dun theklo latum banghini ke. He? Lason ma. Ei, arnisi abang thu ke. To jangja, arlen pakar achilun ap chet noi ko. To ti jubuhu, nang ke la alam nangpangrum dunji aphan le nang ke chesik ding dei. To ti jangja, ingsir dun-o noi, plastic abong pen nangthap dun-o pu ne to. To kamari, lam chethan chori noi, amar bol ta amo to. Ap ai behek ko, tanghore ma karlen lo tiko bang ta. Oh, achilun si arlen ningji ne. Eh, ti, to, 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 amo to. Dei, arnam ho achilun dei ho. Come on, jangja, you can do it. Dei ho. Ha? Ai ko jangja, la anak ke bek kloi pen ke kaparo thekji ke aphi lam lo amar, bol ta lele bo ko. Koson nong ke lele, deni ti ko jubuhu. Ingnek rari ko, kethek-o bang nilo nang ta, chebai the apha ta paro ek the nang ta. Ahok lo he. Ei, ahok lo, jongsi nang paro thekdet ponte ne long kedo-an amar bol nang nangchipi dei. Okay, chok lang ding oi. Dei arnam ho nang paro dun chethan ne jangja han ingsir pok ipini ke. Dei arnam ho. Koson lo jangja nang ke pini ke chilut pok lo bo. Kolon ne ko kachilut ke amar bol ingsir ro ingsir rore he. Di ko jubuhu. Rore, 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 ahok lo rore. Ha? Rore? Amar bol ke tong tangtet si he. Eh, kodak tong tongtet ke rotet lo ne. Ba, ko kachepap ta monit ta. Ke rotet si anta hala imu abang ke ha acharan ke damlong pok lo mati ko. Eh, lahai te ma. Hula bang aphan ke tomon si japphit he. Cholo ko jangja chepap re noi ne si ke hailo kolo marble nangchipi no ko kalite ne ke pai hang kachehang lo. Hang oi pilo nang pai do dam phere ui tin gok ma. Lapen ke nang hem adung boto nang phere ui tong chitin gok ma nang phere re ko. Jubu. Lahai marble hum lap ko imu ta pinang ne. La-an set pon ne hum pon lap pon lap imu ta nangpipe. Ba ko lahai monit atum kachepap pap he yo, marble nangchipi no ko. Nang si chepap lo so, rore re ta ro puke, bang lake tomon si japphit he. Lason chepap pi pute mo non pini atum nangpathu dun ko. Dak ko jubu dam na. O so ta pathu thekthe ta nangpathu dun hai la yo. Koson jubu, lang chinglu nang ne lang bu ko, tomon chidu si nang bu. Oh, chok thangthe, phang-ok phang-ok si le ko, tomon chidu si nang, malom so ini si nang ladak. Ne ke athik ave le ko jubu, selet jin ho, lang chinglu le det nangpo bo. Hei, ko jangja ne ke chinglu vek nangpo, ne phli lo ko lang chinglu le ne ke. Chi ko monit kasa uda ko. La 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 la. Uhuhu, lang kachitheng, pini ke lang chinglu, let po ta. Cha ho jubu, parai asor lang nangchinglu. O te ko, chongthui dun nang ma ko. Hehe, jubu, ne pangcheng po dei. To, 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 aning pakang nang to, punon to, punon to. Parai asor Volongkom, chengcheng arum ok cheton. Beng sarnu ejon longlok, chodorde amek lokchon. Nangtum kemali dei, nang chongthui dun rok ri. Nang ho nang sek ak, nang sek ak po sangti nang thap o nang thap o i he. Oh, ko ave lo nahana phere ong si do joni oklem lap lo mai jo. Nephan si parai asor Volongkom bu ha. Nangtum ta parai asor lo bo, nangtum ta Volongkom lo, nele Volongkom pulote. Kali ti ko, nangtum aparai ahin amonit atum ansi Volongkom chot, parai asor Volongkom. Chingching arum ok chotot, bengsar nu ejon longlok, chodor de amek lok chot. Aha. Nangtum ko dei, nangchongthu rokri, lang nanghatpet pon nangsap phrui he. Lang nanghatpet noi to, nang e nangnovet itum ke banghini, chematha-et le vangtun ta. Ei, lapu parai nangkepar lote nangnokan ropre, tike nang hapu chedam longle lon ta. Oh, lake lalo, bang e banghini, neke ne novet. Kedam lote neke ne reng sodam si lang me jot pulo ho. Thalang de, nangtum banghini ladak nang hong ri oi, ne ne party chehang amlang. Pini thuke ladak Sangti Bali along WWE chetengdun nang. Chetengdun nang, vang oi, neke Randy Orton a-finishing si nangchethon nangvung sudi ko. Neke Brock Lesnar ason nangtum banghini aphan ke nangvar phitphit dei, chelang oi. Lang si jok pulo ti ho, lapu le nangpar sererang ho, nangkarbu bon itum ke vang sererang ho, cheteng nang ho WWE he. To, to, dak nang hong ding oi, neke vanglo, ne jirpo than chehang ampo ke vanglo. Latum aphan papho setji pini thuke. Chenam chenum ta chehang damlo bon ko Jangja. Dak ko Jubu, kanang konte. Kopi apo, cheteng damlo mante ho. He ko Jubu, hapu parai asor ke kilu kangtang atum sai de ho. Mo ke vang para nang thengde kangrup rup de pulo kanang itum ke dore nang nilu. Dei ko Jangja ante ingni re no dam nang ho da. Da, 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 da. Da, dam serak nang ko Jubu, ereng sudun da, therak mimi poko. Ko Jangja, non malom nirideng tangka sekai sita avedet ma dono dak lo ko. Eh, tangka ning ma kona? Nangji te ma ko kolo nangpichom da ho. Nang asap ta mathari Jubu. Tangka ke Hanse hem abari le kele lote tangka ke long lo da. Kalang ma ko, kopi akam lo dak ke. Dolo ti ko Jubu, da nang duleng dun ho da, dam nang da. Kopi akam ma ko Jangja ho. Nang duleng dun ti ho, tangka ke lom sota me ke long lo ti ko. Koson lo Jangja, itum la achoklem pen e tangka long-o-i ma? Ako be lik pen jor damlote tangka ke longpo ti ko. Sita non ason lam ningje ase patheret ke itum ke phop bat pon ta. Ko Jangja mo ke police nep tante ma? Bai ko Jubu, lahelo si lik sererang, dam sererang nang pulo mati ko. Chirit pakat tu ko dei Jubu anta mo ke klop plak te avelo ko. Eh ko Jangja, do join ako be arong hansi bam het lo neke ho. Ingtui oma ingring pik ko Jangja. Ahok lo ko Jangja, ako be arong ta ingtui bing bing le, ko theksi i-an jolong le tu ke. Mo next time ke Rongphar hem ako be le ingphrun dam na. Hadak ako be ke ingdai pik pik ko Jubu. Oi, oi, komatlo ne bari arlo kedo ke? Oi, ko Jubu, lang asing ke ase pathere si bang ahem phung char nong lok lo le ko. Oi, komatlo la? Eko Jangja, koson long ke? Koson alang Jubu, sunoi kano. Ai tuksa. O pai. E pai kachiri apor avelo ko Jubu kanoi. Oi, oi, sangtha nangtum he, sangtha. Lahai osomar atum nerlo ak ak ta nangchonghu hai. Hei, thalang latum pini pen phopo. Thalang pini pen thuke hele ebong kanghong latum aphan. Nep longvek ning latum aphan, thalang sala. Hele chingthum damphitpo. Komat mane bari kove nangkanghu aphan thuke hele pen amilum bong apsak apsak-i. O pai. Ei ko Jangja, nangjapon ta nangjapon phrure ma ko nangke. Ei ko lak bot lo phobalo. Ai ko Jubu, nang si chokche lo ko lake. Ne nang hanang pulo mati ko lam kaningje, ase pathere ri pu. Ei ko Jangja, nang nep tanjong dolo ko ahemphu ke. Hai ko Jubu, hai, lak ong ko neke, ladak mek jang lang ko lomso. Oh, Arnam lak ong. Ha, kichipo. Cholo ko Jangja, ne ta sang lang ko, sang sinang ko ladak lak ong, lang lekang iko. Alomso, sang sinang ko de Jangja ante, de ho ko. I, i, to, to, to. Ne ta sang pu nang ta sang to. Ho, nangkangplong thu lak thu bat lo. Ha. Baphu, ne po tum ke heno pik pik baphu. Hei, ko, ne kapathe de pading den isi ho. Atomo ke interesting pik phu anta. Ne nangthan the si ke-ong lang he konta. La ningve nangthan the por an ke penam ningve nangthan de phu de. Oi, tiko, da non ke da apor dolo da, mek jang namo da. Ahok ta ahok lo phu, mek imai lo meyam bo de phu de, penam nangthan de, tomong than de phu de. Oi, tiko nangthan po, da, meyam mo da. Ajo ke me phu, nang ta sang pame non de. Non ateng te laso so ta, apo Jangja ason thoi bon kabor jatji. Sita, inghon meme ong. Hala apo Jangja abang ta komantu tong kethe detlo ne. Apor kedam ke chetheklongle po jo, apor kedam chatpik po. Ahok lo don atum, apor kedam ke chethekdunlongle di. Pini arni an ke nelitum Pongtok Creation YouTube channel ta ningkan isi an pleng-ik-et lo jo. I, bonsita la ningkan isi apor abang ke komantu tong kedamjui lo ne chethekdunlongle jo. Malom sovet lang ason, bonsita ningkan isi an pleng-et lo. Nanglitum kadokave aphanta choro parpiklo labangso channel along la ningkan isi an nangkedodun apot. Lapen ke non kevangji ningkan pharo mate ningkan suri an sitame nanglitum nangdodunverpo pusi ning chethelo. Lapen ke nelitum Pongtok Creation YouTube channel ahin pen pusitame nanglitum aphan kaike ta nangpangnekverji aphansi bor-ipon ikpo. Lapen ke nanglitum akanghon pen la ningkan isi angbong nelitum a-channel ta 30,000 subscribers an plengdun-etlo. Lapen nanglitum kadokave aphanta isi kachiningri nangji dolang ho. Nelitum nangkachiningriji lake, la non kevangji laso ningkan October 26 an angbong labangso channel 50,000 subscribers an nangpalipidun tha to. I, lake ahoklo, nanglitum kadokave aphanta ning akrong pen chiningrilo, paplengvek tha. Labangso channel le 50,000 subscribers kelelo pulote, nanglitum kadokave aphan son thom a-gift ave nangpiji. Kopilo ko Jangja, ho mata kipi memepo ke. He ko Jubu, lahai ke surprise de ko, mo tha na. Ajat le piji sitame itum ke mesen ahormu le pinang ko de Jubu. Oh, choklo. Lasi don rap korte ingjir atum labangso channel hedi subscribe hup hup de non de ho, gift ave pado nang parke. 50,000 subscribers le keplenglo de, gift ave thu ke dolo de ho. Lasi subscribe iknon, share iknon, like iknon labangso video abang. Lapen ke pini ke ning sampik anlo lapen ning arongpik anlo. Lapu le non ephrang ta kanghon nangpidun bom non de ho. To ante pini alam arjan ke lapu-an le pajut ikkoklo nang de ho, choro parpiklo kadokave aphanta ning sampiklo de ho.